Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа ироуз оперативтә информациа инақәыршәаны уажәы имҩаԥыргоз агәаҭарақәа раан раԥхьа иргыланы изҭааз Тҟәарчал араион Галхәыҷ ақыҭаҟны иҟоу афымцеихшарҭа иатәу ахыброуп. Азинхьчаратә усбарҭа аусзуҩцәа адырра рыҭан араҟа амаинингтә фермақәа ықәгылоуп ҳәа. Иазгәаҭатәуп ари ахыбра аҩналаразы аԥынгыла шыҟамыз, амала ахьчаҩ излаиҳәаз ала, амаинингтә ферма шықәсык инарзынаԥшуа иҵуеит аус ауеижьҭеи, изтәу ҳәа аӡәгьы диздырӡом. Сейчас сказали, месяц назад, оставили здесь график, что выключать, включать. Вот это попросили, что включать и выключать. Это... А кто эти люди? Больше здесь мы не ухаживаем. Не знаю, это фамилия, имя их я не знаю. Один раз один приходит и говорит, я старший, второй раз второй приходит, я не знаю. Ари ахыбра аҷаԥшьаҩы иажәақәа рыла, араҟа 800-цыра инарзынаԥшуа амаинингқәа ықәгылоуп. Урҭ рахьынтә 400 рҟынӡа аус руеит, егьырҭ аҿыхны иҟоуп. Амаинингтә фермақәа русура аанкыларазы афымца аусзуҩцәа иаҿырхит акриптовалиута аазышьҭуаз амыругақәа ирыдҳәалаз ацәаҳәақәа. Черноморэнерго Гала аҷкәынцәа ааҳган, абри амаининг ферма изакәанымкәа аус зуаз ирҿыхын. Аԥшәма макьана деилкааӡам, данеилаҳкаалак, нас ацәажәара ҟалоит, азакәан ҿыц, азакәанк ҟамлар абри аферма аганахьала ишаҿаимгартә еиԥш. Уи анаҩс, ашәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа араҟа иқәгылаз афермақәа амҳәыр раадырхеит. Араҟа амаинингтә фермақәа аус руазҭгьы, егьи ҳазҭааз ахыбраҟны иқәгылоу амаинингқәа русура аанкылоуп ноиабр 17 аахыс, иҳәеит уаҟа аус зуа аҷаԥшьаҩы. Гал араион афымцамч ахаҭарнакцәа араҟагьы афымца цәаҳәақәа хырҵәеит. Амаинингқәа рхыԥхьаӡара акәзар, 1101 рҿынӡа инаӡоит. Иара убас Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә шәарҭадареи акоррупциа аҿагылареи рзы аусбарҭа ахаҭарнакцәа ари ақыҭаҿы даҽа ҩ-обиектк ирҭааит амаинингтә фермақәа ахьықәгылаз. Иҳәатәуп, урҭ русура аанкыланы ишыҟоу ноиабр 17 аахыс. Уажәы ижәбо ахыбраҟны иқәгылоуп 515 маининг. Акадр аҿы ишыжәбо еиԥш, урҭ аус руӡом. Афымца цәаҳәақәа аҿыхны иҟоуп. Аҵыхәтәаны ҳазҭааз ахыбраҿы иқәгылоу амаинингқәа ракәзаргьы, убарҭгьы русура аанкыланы иҟоуп, дара хыԥхьаӡарала 550 рҿынӡа инаӡоит. Ас еиԥш иҟоу агәаҭарақәа анаҩсангьы ирыцҵахоит раионцыԥхьаӡа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.